Okay, good afternoon, sixth grade. Welcome to your English class. Today we have a new continue with a class with a past simple, and you have your practice. Okay, you have your practice, but I am going to explain for your practice. Okay, I am going to explain for your practice. Okay, I'm going to please desactivate your audio. Desactiva tu audio, please. I am going to explain your practice. Okay, I am going to show you. Te voy a mostrar in the platform. En la plataforma, I public the practice. Okay, this is a practice. Okay, está como una tarea, pero no es una tarea, es una práctica. You are going to enter in the practice. Está en un formato Word. Tú vas a descargarla. Vas a descargarla y vas a ingresar y vas a descargarla y la vas a realizar. Y una vez que tú la realices, la vas a enviar a la plataforma. Okay, la vas a enviar a la plataforma y yo voy a calificar tu por internet. ¿Okay? ¿Puede volver a explicarlo porque se quedó quieta y no se escuchó nada? Ok, escuchen. Yo ya publiqué la práctica. Ok, ya publiqué la práctica calificada. Es un documento en Word y te lo voy a mostrar a continuación. This is your document. Ok, este es un documento en Word. This is your practice. Esto es tu práctica. Ok, esta es tu práctica. This is your practice. This is your practice. Past simple regular verbs. Okay, what are you going to do? In your practice, you are going to have two activities. Tienes dos actividades. En la primera vas a rewrite, es reescribir estas oraciones en pasado. ¿Ok? En pasado. Y en la segunda vas a responder estas preguntas. What did you do? What did she do? Como ser todo es en pasado. Vas a resolver. Una vez que has terminado de resolver este documento, lo vas a guardar y automáticamente lo vas a subir a la plataforma. Y yo lo voy a revisar y te voy a colocar tu nota. Muy bien, el plazo de esta actividad, de esta práctica que te estoy dejando es hasta mañana a las 12 del día, ¿ok? Hasta las 12 del día. Yo sé que hay algunos alumnos que por motivos del internet van a tener dificultades, pero igual de todas maneras lo estoy dejando. Si hay algún alumno que tiene dificultad por el internet, no lo voy a podido realizar, ustedes me avisan, yo les voy a volver a reprogramar la práctica, ¿ok? Les voy a volver a reprogramar. ¿Quedó claro? ¿Quedó claro? Miss, si no me da, Miss, a veces a mí no me deja subir cosas porque es muy pesado. Así En que el caso de que... si no me deja, ¿le puedo mandar por WhatsApp? Ajá, le mandas la foto y me la mandas para yo subirla a mi correo y yo revisarla. ¿Está bien? Si hay una dificultad que no puedan subir la tarea a la plataforma, me envían la foto para yo subirla a tu correo, para subirla al correo y ponerte la nota. ¿Quedó claro? ¿Quedó claro? ¿Sí? Muy bien. Ya saben que una práctica no es necesario que tengan a la mano ¿qué? No es necesario que tengan a la mano el libro, porque si no, no estuviera haciendo una práctica, ¿no? Muy bien. Así que trata de hacerlo honestamente sin el libro, porque estás tú mismo autoevaluándote tus logros. ¿Ok? Muy bien. Muy bien. Ok. Ok. Muy bien, ya saben, ya. Dime, Daniel. ¿Estás con el audio apagado, corazón? ¿Cómo que los tuvimos esa práctica guardada? ¿Cómo la subimos a la plataforma? Ya, yo aquí a continuación te voy a mostrar un video. Te voy a mostrar un video de cómo subir una tarea a la plataforma. ¿Ok? Acá tengo un pequeño video y quiero que tú lo veas. Cómo tú vas a subirlo. ¿Okay? Serán 3 minutos, así rapidito. Pero esto que lo voy a... Acá hay un video. Quiero que tú lo veas y ya está. Espérate. Muy bien, aquí, listo. Te lo voy a mostrar a continuación. Mira cómo tú como alumno vas a subir la... Hola, ¿qué tal, queridos estudiantes y padres de familia? Que el Señor les bendiga. En esta ocasión vamos a realizar una entrega de tarea.
Entonces, vamos a hacer el siguiente paso a paso para poder entregar las tareas. Obviamente que yo lo he programado como tarea. Está como tarea, pero es una práctica. Es como una tarea. ¿Okay? Yo lo he programado como tarea, pero para mí es una práctica. ¿Okay? En la plataforma Educa Evoluciona de Norma. Buscamos estudiantes, le damos clic. El usuario, en este caso vamos a usar el usuario de un estudiante de cuarto grado que con la autorización previa nos prestó su usuario. Bueno, introducimos el usuario. Ya. Siguiente. Ya. De esta manera le damos siguiente. Ya. En este caso le voy a dar no guardar la contraseña porque no me pertenece, ¿verdad? Para ingresar una tarea, primero debemos buscar en comunicaciones, damos clic. En este caso vamos a buscar una tarea de la profesora Carmen Joana Ávila Carreño y aquí dice clarito, Carmen Joana Ávila Carreño ha programado una actividad. Entonces, aquí donde está la plumita, el icono de la plumita, vamos a dar clic. Allí nos va a aparecer este pantallazo. Vamos a buscar en la parte inferior izquierda de la pantalla donde dice subir y damos clic en subir. Nos va a aparecer lo siguiente, dice guía semana 10 al 14 de mayo. El tema son divisores. En esta parte donde les estoy mostrando con la flechita dice examinar. Ahí le vamos a dar clic. Cuando nos dice examinar es que vamos a buscar en el lugar donde tenemos guardado el archivo para subirlo. Ok, obviamente ustedes ya descargaron el documento, ya lo resolvieron y ya lo guardaron en su computadora. En este momento ya están subiéndolo, ¿ok? Dime, Salvador. ¿Cómo descargamos el archivo? Al archivo fácil, te voy a explicar. Si tú observas anteriormente aquí, aquí, Pedrito. Si tú observas aquí, acá hay un cuadradito, unas palabras en azul, ¿sí o no? Sí. Ya, aquí, esto de aquí es para que tú descargas el documento. Sí, pero me he fijado y no tengo eso. No me aparece. Ya. Entonces lo voy a colocar, Miss, ¿ok? a mí tampoco me aparece. Ya, entonces lo voy a colocar. Ya, ok, lo voy a Sí, colocar. mis, a mí tampoco. Yo entro a la plataforma. Ya, tranquilo, yo lo voy a colocar. ¿Verdad? De la pantalla donde dice subir y damos clic en subir. Nos va a aparecer lo siguiente, dice guía semana 10 al 14 de mayo. El tema son divisores. En esta parte donde les estoy mostrando con la flechita dice examinar. Ahí le vamos a dar clic. Cuando nos dice examinar es que vamos a buscar en el lugar donde tenemos guardado el archivo para subirlo. Cuando digo que el archivo me estoy refiriendo a la tarea. Muy bien. Entonces, aquí yo voy a buscar en donde diga divisores. Yo siempre busco aquí donde está la lupita. Escribo lo que estoy buscando. Aquí me aparece. Le doy clic y voy a abrir. ¿Listo? Si pueden observar muy bien, aquí ya me apareció cargado. Divisores. Listo. Le voy a dar subir este archivo. Dice archivo subido con éxito y le doy continuar. Muy bien, y mi tarea ya quedó enviada. Listo. Entonces, muy bien. Hasta ahí vamos con la entrega de tarea. ¿Listo? Espero les haya quedado. Listo. Hasta allí quedó claro. He visto que he visto que algunos alumnos dicen que no sale la imagen, la voy a reprogramar otra vez, para poder hacerlo, qué raro, ya. Si te sale, voy a ponerlo en formato JPG, en formato PDF, ¿ok? Ustedes van a responderla, van a tomarle foto y esa foto la van a subir y yo voy a revisar. ¿Quedó claro? ¿Quedó claro? Voy a tratar de subirle en Word para que ustedes de su computadora solamente Yo lo puedo hacer en mi laptop. Lo va a volver a
a publicar? Sí, lo voy a volver a publicar terminando la clase, ¿ok, chicos? Con tranquilidad. Cuando ya la pueda publicar y todo está ok, yo les digo, chicos, ya pueden hacerlo ya. ¿Está bien, chicos? Muy bien, pero ya saben cómo, Sí, miss. ya saben cómo enviar la tarea desde su plataforma. ¿Les quedó claro? ¿Les quedó claro el videíto? ¿Les ayudó bastante? ¿Se ayudó bastante? Muy bien. Ok, vamos a empezar. Ok, así vamos a tratar de hacer las prácticas las prácticas escritas. Voy a dejarlas así para que ustedes resuelvan, yo corregirlas. Prácticas escritas, ¿ok? Muy bien. Ok, empecemos. Vamos a empezar, ok, vamos a empezar. Ok, vamos a Creo empezar. que el internet con eso es peor. Sí, vamos a tratar de avanzar un poquito más rápido porque el internet está teniendo una pequeña falla. Ok, chicos. Ok, welcome. Vamos a empezar. Attention, please, and participate in class. Ok, participe en clase. Ok. Ok, ya te expliqué de la práctica de hoy día. La voy a publicar hoy día y tienen plazo hasta mañana, hasta las 11 de la mañana. Si hay algún inconveniente en tu caso, si no has podido resolverla, me avisas para yo reprogramarla para que puedas hacerlo otra vez. Ok. En caso que tengas algún inconveniente con el internet o pase algo. ¿Está bien? Ok. Continue. We are going to remember for the past simple, ¿ok? Vamos a recordar el pasado simple and the auxiliary did, y el auxiliar did, ¿ok? El did in question and did in answers, ¿ok? Listen to the audio, please. Voy a activar el audio otra vez, ¿ok? Dice. Unit 7, Lesson 2, page 73. 4. Read and listen. Clap, clap, clap. Did you go camping? Did she go camping? Did he go camping? Did they go camping? Did you sleep in a tent? Did she sleep in a tent? Did he sleep in a tent? Did they sleep in a tent? Yes, I did. Yes, she did. Yes, he did. Yes, we did. Yes, they did. No, I didn't. No, she didn't. No, he didn't. No, we didn't. No, they didn't. What did you do? I played with my pet. We stayed in a tent. What did she do? What did he do? She cooked with the camp stove. He walked up a hill. Okay, don't forget, we have two questions. The first question is with did, okay? And the second question is with did, Miss, espere. but you're going to ¿Ir al use, baño? okay, go to the bathroom. Okay, Esteban. And this question, and the second question you're going to use without double-edged question what. Usamos el what, okay? Okay, but if you look the question, si tú observas las preguntas, the verb, el verbo, what happened with the verb? ¿El verbo va en pasado, va in the past o en present? A ver, ¿quién observa el verbo en las preguntas? ¿Cómo va? A ver, ¿cómo va el verbo? Presente. En present, ok. Go Presente. in present. Muy Presente. bien, muy bien. Va en Presente, present. Ok, en presente. En presente. Ajá, muy bien. In question, en preguntas, the verb go in present, ok. For past question. Cuando son preguntas en pasado, el verbo va en presente. But when you answer, cuando tú respondes, the verb go in past. El verbo va en pasado. Cuando tú respondes, ahí el verbo va en pasado. ¿Ok? Don't confuse. ¿Ok? No vayas a colocar en la pregunta el verbo en pasado porque sería incorrecto. ¿Ok? ¿Por qué? Porque el auxiliar, este auxiliar aquí reemplaza al verbo en pasado. ¿Ok? Este auxiliar reemplaza al verbo en pasado. Pero cuando tú respondes, ahí sí el verbo debe ir en pasado. ¿Ok? Recuerda, what did you do significa que tú hiciste y allí debes responder
una oración. ¿Qué acción hiciste? Si jugaste, si grabaste, si saltaste, todo en pasado. But, when you use the question with did, si la pregunta es only with did, solo con did, your answer is yes and did, o no, didn't, okay? Depends the pronoun, dependiendo del pronombre, okay? Don't forget. Did you understand? ¿Entendieron, chicos? ¿Entendieron esta parte? ¿Entendieron? Sí, Miss. Sí, Miss. Ok. Prefiero preguntarles y volverles a explicar. Ok, no hay problema. Ok, continue. Go to your workbooks, ok? Page 46, ok? Página 46, ok? Look and complete a conversation. We have a conversation for a girl and man. Tenemos una conversación de una niña y un varón, ok? The girl say some questions and the man answer the questions, okay? Okay, you are going to complete with me. Vamos a completarlo conmigo, okay? The girl start the conversation. La niña empieza la conversación. Okay. ¿Qué crees tú que puede decir acá? Did you qué? Acá ya está el did. Ya te estoy dando el did. Did you qué? Did you stay home? Dice, ¿no? Did you stay home? Dice acá, ¿no? Did you stay home? ¿No? Y la respuesta sería, no, I didn't. Ok, copy, no, I didn't. Did you stay home? No, I didn't. ¿Por qué he colocado no, I didn't? ¿Me puedes responder? Pinturado. ¿Es negativo? No. Miss, está presente. No. ¿Por qué he contestado con no, I didn't? A ver, ¿quién me responde? A ver, chicos. Porque, A ver, dígame. porque Miss es un negativo, Miss en el pasado, Miss. Ya. Ya está bien, es en pasado, pero ¿por qué? ¿Y por qué no contesto otra cosa? A ver. Miss, porque le está preguntando, Miss. Porque la pregunta es solamente con qué. Con did. Con did. Muy bien, porque la pregunta es solamente con did. Tú debes responder con yes y con no. ¿Ok? If you look the question, is only did. Your answer is yes or no. Yes, I did, or no, I didn't. In this case, the answer is no, I didn't. Okay, continue. The second question with the girl. Where? ¿Qué crees que siga? Where? ¿Qué crees? Where qué? ¿Qué le faltará acá? Were you? Were you. Está bien, pero algo le falta ahí. Algo le falta ahí. Did, Ya, where. Por ahí, vamos. Desactiven sus chicos, desactiven sus audios. Así se equivocan, necesito que desactiven sus audios, por favor. Danaí, Daniel, todos. Miss, did. Ya, Did, where did, ¿qué más? Did you go? You go. Where did you go? Ahora le pregunta, ¿dónde tú fuiste? Dice acá. Did you stay home? Le dice, ¿te quedaste en casa? No, I didn't. No lo hice. Where did you go? Aquí. Acá te voy a enseñar a new verb in past, but I going? No. Te voy a enseñar a new verb in past, but this verb is an irregular verb. Te voy a enseñar un verbo irregular. This is the past of the verb of go. Te voy a enseñar el pasado del verbo go, que es ir. Y es el went. I went to the new place. Ok, me fui a un nuevo lugar. I went to a new place. Okay, I went to a new place. This verb is an irregular. Este verbo es irregular. Quiere decir que este verbo ha cambiado. Porque su verbo presente es el go. Ok. Ahora acá. Another question. La niña está que le pregunta. ¿Qué crees que le pregunte? Where? Where? Did. Muy bien. Did you qué? ¿Cómo diría me gusta?
La palabra Like, es like. like. Did you like it? Did you like it? Muy bien. Did you like it? ¿Te gustó? A ver, ¿cómo digo? Me encantó. A ver, me encantó. Love it. Loved. Ok, muy bien. I loved. Loved. Ok, I loved. Me encantó. Ok, sure, I loved. Me encantó. Ahora, another question. Ahora aquí. What? Did. Ya, muy bien. Did. What did you? ¿Qué crees que puede ser acá? What did you qué? ¿Qué otro verbo puedes utilizar acá? Ahora que está que le pregunta. ¿Qué crees que le preguntará ahí? ¿Qué crees? A ver, ¿qué crees? Saltar. ¿Qué hizo? Ya, ¿qué hizo? Ya, muy bien, ¿qué hizo? Pero, ¿qué verbo utilizamos para...? Do, muy bien. What did you do there? ¿Qué es lo que tú hiciste? Muy bien. Escalar Bien. montañas. Escalar montañas, yo creo que no. Went. Went, no. Caminar. ¿Cómo sería caminar? A ver, dime, hijo, dime. I walked I up a walked hill. up a hill. Muy bien. I walked up a hill. And a cave. Una cueva. ¿Qué puede ser con una cueva? Saltar en la cueva. Explore. Otra palabra. Estaba explorando. Camp. No. ¿Qué crees tú? ¿Qué otro verbo podemos utilizar? Went. Went. No. A ver, desactiven sus audios, chicos. Vamos, chicos. Found. No. ¿Se estaban escondiendo en la cueva? Ya, no. Y la palabra es discovered. Discovered a cave. Y descubrí una cueva, ¿ok? I discovered a cave, ¿ok? I discovered a cave. Okay. I walked up a hill and discovered a cave. Muy bien. Okay, don't forget. No te olvides, ¿ok? When the question is only with did, si la preguntas con did, your answer is yes, did, depends the pronoun, or no, didn't, affirmative and negative. But the question use double-edged question, si la pregunta utiliza el what con el did, tú tienes que responder con una oración mencionando la acción. What did you do? ¿Qué tú hiciste? Ahí tú tienes que decir, yo hice esto. Tienes que mencionarlo con una acción, con una oración. ¿Ok? Mencionando la acción que hiciste. Por ejemplo, a ver, le voy a preguntar aquí a Raquel. A ver. Santiago, what did you do yesterday? I do or I did? I did play with my toys. I played with my toy. Yo jugué I con played with my toys. muy bien. A ver, Salvador, what did you do yesterday? I did play with Minecraft. Ok. Chicos, el did no lo van a utilizar. El did es hacer, pero si estás haciendo otro verbo, utiliza el verbo que vas a utilizar. Yo pensé que iba a decir Santiago el que iba a hacer otra cosa, pero como él dijo el verbo play, utiliza el verbo play. Quiere decir que has jugado. I played. ¿Qué dijiste, Salvador? ¿Qué? I play with Minecraft. I played Minecraft. Muy bien. Adrián Soto, what did you do yesterday? Ahorita está correcto. I did play it. Ya. Chicos, el did no lo utilicen solamente en preguntas, ¿ok? Vuelvo a repetir. Santiago, yo pensé que Santiago iba a decir una acción con el did, porque también el did significa hacer. También viene a hacer cosas manuales. Pero como él usó Yo tengo el play,
Ok, con el uso del play ya omite el play. ¿Cómo dirías, Adrián? ¿Hay qué? I play it. Ajá, ¿hay play qué? Miss, Un ratito, Esteban. I play it with my toys. Okay. Okay, thank you. What did you do yesterday, Esteban? Esteban? I did, ¿cómo se dice dibujo en inglés? ¿I qué? ¿I did qué? Miss, ¿puedo ir al baño? Ujú. I did a paper. Okay, thank you. Daniel o Danaís, a ver. What did you do yesterday? Miss, Uy, se apagó el audio, chicos. Miss, I did my homework. I did my homework. Very good, Danaís. Yo hice mi tarea. Muy bien, Danaís. Usó bien el verbo. Yo hice mi tarea. Muy bien. Excelente. Por ejemplo, what did you do yesterday, Miss Naí? I did my homework and cooked a delicious pancakes. Hice mi tarea y preparé y cociné unos deliciosos pancakes. Ok. Muy bien. Continue. Muy bien. Continue. Vamos a continuar. Continue. Vamos a trabajar. Yo dormí. Tú dirías, I slept all the day. Yo dormí todo el día. Slept. Ok, I drove. Miss, déjame copiar, por favor, es que no he estado. O sea, sí he estado, pero no he tenido tiempo de copiar. Miss, en un ratito recién voy a copiar porque se me fue el internet. Ya, no te preocupes. Copien con tranquilidad, tranquilo, sin problema. Muy bien. Listo. Miss, lo Muy que bien. copiamos en el libro es lo que acabamos de decir. Lo Sí, que lo que en vamos a pantalla. hacer. Ajá. Tenemos que mandárselo a su correo. Exactamente. Muy bien, Adrián. Muy bien. Ya sabes, ya. Muy bien, chicos. La página que... Muy bien, chicos. Miss, espera. Miss, Dime. nunca hicimos el juego. No, vamos a hacerlo desde el viernes, con tranquilidad. Recuerda que estamos con problemas con el internet. ¿Ok? Muy bien. Listo. Miss, ya está. Ya está. Muy bien. Continue. Vamos, go to your books. Vamos a trabajar, vamos a recordar, vamos a hacer un pequeño repaso de los camping objects and use the past simple regular verbs. Vamos al libro. Ok, go to your books. Ok, on page 74. 74. 74, okay? We're going to read and complete with a missing word. Vamos a leer y completar con las palabras perdidas, okay? You have the picture, but you don't have the word. No tenemos las palabras, okay? You're going to complete, okay? Last weekend. What is the last weekend? La semana pasada. Is an expression can you use in past? 74. 74, okay? Last weekend is an expression can you use in past, meaning la semana pasada, significa la semana pasada, okay? Last week was my school camping trip, dice. We travel by what? A ver, ¿quién me dice? By what? Desactivate your audio. A ver, desactiva tu audio. Bye. Bye, ¿qué? Dígame. By bus. By bus no se dice. ¿Cómo se dice? Vamos, chicos, Bus. activen sus audios. Bus. Be a bus. By bus, ok, by Miss, es lo bus. que he dicho, Miss. Y usted no ha dicho. Has dicho bus. Ok, Bueno. ok, by bus, and Sí, arrive. estamos con el tiempo. And arrive at the campsite at noon, dice. Y arribamos, sí, Esteban, hijito, tranquilo. Y arribamos al campamento al mediodía, dice. I helped my teacher to put out
¿De qué? Ya lo puse. ¿Cómo se llama? Ten. Chicos, desactiven sus audios. Necesito que participen. No están hablando quinto grado, ¿ah? Quinto grado no está Sí, hablando. porque se toma un tiempo mientras que tocamos la pantalla y activar el audio. Entonces dejen el audio activado. Ajá, de frente. De frente nomás. ¿Ok? And to get the what? What is this? What is this? Sleeping bag, Miss. Sleeping bag. Okay, sleeping bag ready. Okay. Then I play with my friends. We climb at a tall Tree. Muy bien. And cooked on the Camping stove. camp stove. Camp stove. Ah, Miss, camp stove. Camp Espérenme. stove. Espérenme, es camp stove. Tranquilidad, con tranquilidad, chicos. Tranquilidad. Con tranquilidad. With my hiking boots, okay? I woke up and hill. We heard a strange noise next to a small tree. It was a baby bear. We rescued it and helped it to go back to its... ¿Qué significará esto? Nido. Nido. No, ¿cómo se Okay. dice How do nido? you say nido in English? Nest. Okay, nest. Nest. Ok, I mi libreto loved funciona en una palabra. Candy Tree. It was so much fun. Okay. Copy. Me solo quedan 2 minutos. Okay. Muy bien. Ok. Miss, pensando que estaba hablando, estaba con el audio apagado. Pobrecitos. Ok, you're going to stop here. Vamos a parar aquí. Ok. Don't forget. Miss, Ok. aunque sea le puedo hacer un screenshot. Ok, un ratito, chicos. Ok, don't forget your practice in the platform. No te olvides de practicar en la plataforma. Ahorita la voy a volver a publicar. Ya sabes que debes descargarla, realizarla, tomarle la foto respectiva y subir la foto a la plataforma para yo revisarla y colocarle la nota respectiva. Ok, ya saben qué plazo es hasta mañana al mediodía. Ok, al mediodía. Dime, Santiago. Antes que se termine, Miss está arruinado, Miss, le tengo, Miss, una noticia, Miss. Dime, Santiaguito. Miss, lo que sucede, Miss, es que hoy día, Miss, es el cumpleaños Sí, ya, de mi gracias. Ay, cumpleaños su perrita. ¡Feliz cumpleaños! ¡Feliz cumpleaños! ¡Oh, qué ¡Feliz bonito! cumpleaños! ¡Hala, qué hermosa! Ok. Se llama Taffy. No veo nada. Ahora sí. Ya se fue. Ok, class. ¡Ay, qué bonita! Ay. Ok, class. It's time to say bye-bye. Oh, dígame, chicos, dígame. Hice lo de la exposición del cumpleaños. Miss. Ya. Ok, hijo. El día viernes, corazón, vas a exponerle tu exposición de cumpleaños, ¿ya, Daniel? Miss. ¿Ya? Dame. Ya, gracias, hijito. Muy bien. Chicos, ok, los dejo. Cuídense. Los vemos el día viernes, Dios mediante. Ok, Miss. Ok, cuídense. Bye, bye. See you. Adiós. Bye. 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 Bye.